¿Cómo tocar I'll Fly Away? Muy sencillo. Lo primero que tienes que saber es que son tres acordes. Do, Do mayor, Fa mayor y Sol mayor. Nada más que esos tres acordes. ¿Dónde está la complejidad de la canción? En que tienes que saber alternar con el pulgar los bajos. Te recomiendo como ejercicio, si eres principiante sobre todo, que mientras ves la tele o haces cosas o yo qué sé, te está dando la lata la vecina de al lado y tú solo te dedicas a darle así. Cuarta, tercera, cuarta, tercera, cuarta, tercera. Más despacio. Si empiezas más despacio, luego podrás hacerlo más deprisa. Bueno, el truco de la canción está en alternar estos bajos con la melodía. Vamos a aprender la primera estrofa. Sería así: meñique en el traste 7 para hacer la melodía y alternando con el pulgar los bajos. Esta frase es un ejercicio que os recomiendo que practiquéis. Porque ahora viene, la melodía sigue en Do, pero estamos con el acorde de Fa. Para volver a Do. Y esto es lo mismo. Solo que ahora viene un segundo final, que sería meñique en el 7, seguimos en Do, pasamos a Sol, repito, vamos al estribillo. El estribillo empezamos con el meñique en el traste 10 y va así. Esto ya lo sabéis. A Fa, a Do, y volvemos a la primera estrofa, solo que con el segundo final. Y esto es todo, amigos. Espero que os haya gustado este tutorial. Si os gustó, dadle por favor al like y suscribidme por las redes, por la gloria de mi madre. Gracias, chao.